Кашни ҫитӗнӗве халӑх туптать. Унта кашнин тӳпи пур. Эпир вӑй-хала шеллемесӗр ӗҫлекен, пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвакан ҫынсене сума сӑватпӑр. Вӗсемпе мӑнаҫланатпӑр, тивӗҫлипех мухтанатпӑр. Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне яракан черетлӗ ҫырӑвне ҫак сӑмахсенчен пуҫларӗ. Оперӑпа балет театрӗнче иртнӗ сессие депутатсем ҫеҫ мар, тӗрлӗ шайри тӳре-шара, общество организацийӗн хастарӗсем, предприяти ертӳҫисем, пурӗ пин ытла ҫын хутшӑнчӗ. Мероприяти теле тата радиоэфирта пынӑран ун сӑмахне пӗтӗм республика тимлерӗ. Михаил Игнатьев хушӑвӗпе кӑҫал пирӗн республикӑра Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ. Ҫакӑ мӗнпур ӑрӑва пӗрлештерессе шаннине пӗлтерчӗ вӑл. Патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ – ҫынна пурнӑҫ тӑршшӗпе тивӗҫлӗ пурӑнма, аталанма майсем туса парасси. Ҫыннӑн ӗҫӗнчен, вӑл мӗнле ӗҫленинчен ун пурнӑҫӗ килет. Ун пурнӑҫ пирӗн республикӑн пурнӑҫӗ, пирӗн государствӑн пурнӑҫӗ ҫын мӗнле ӗҫе тимхӗрсе тунинчен килет. Михаил Васильевича пурте пӗлетпӗр, вӑл ачаран ӗҫленӗ ҫын, ҫавӑнпа та вӑл ӗҫлӗх ҫыннӑн шайне ӳстерсе пырасшӑн. Тин ҫуралнӑ ачасен пурӑнаслӑхӗ енӗпе Чӑваш Республики ытти регионсенчен малта. Ача ҫуратакансен йышӗ тӑваттӑмӗш ҫул вилекенсенчен ытларах. Ҫамрӑк ҫемьесене хавхалантарас тӗллевпе Михаил Игнатьев республикӑри амӑшӗн капиталне парассине 2018-мӗш ҫул вӗҫӗччен тӑснине пӗлтерчӗ. Ҫулсеренех республика бюджечӗн 30 процентне вӗрентӳ тытӑмне аталантарма яраҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче ача сачӗсем хута янӑран виҫӗ ҫултан аслӑрах мӗнпур пепкене вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Муниципалитетсен 60 процентӗнче пачах черет ҫук. Кӑҫалтан вара шкулсем тӑвассипе федераци программи ӗҫлеме пуҫлать. Михаил Игнатьев ҫак ӗҫе бизнеса та хастар хутшӑнма чӗнсе каларӗ. Ку енӗпе республикӑн опыт пур. Иртнӗ ҫул республикӑри 43 шкул ачи Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑра ҫӗнтернӗ. Вӗсене хатӗрлекен вӗрентекенсене хавхалантарас тӗллевпе 250 пин таран премисем пама йышӑннӑ. Тӑван ҫӗршывне суйласа илме ҫук. Ӑҫта вот пурӑнан, ҫавна пурӑнан. Ахай, ҫавӑнпа та Чӑваш Республикинче пурӑнакан тутарсем комфортлӑ пурӑнаҫ. Вӗсем вӗсем валли пурте пур. Учреждени культуры, образовательные учрежденисем. Хӑйсем хастарлӑ пулсан пурнӑҫ кӑшта пурӑнсан ҫавна лайӑх. Чӑваш Республики вӑл пирӗн республика. Экономикӑна инновациллӗ предприятисен шучӗпе аталантармаллине каларӗ Михаил Игнатьев. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене паянхи меллӗ майсемпе усӑ курма сӗнчӗ. Технологие ҫирӗп пӑхӑнни тухӑҫа 30% таран ӳстерме май парать. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене пӑхса тӑрассине те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Унпа тӗллевсӗр усӑ куракансене ҫирӗп явап тыттарӗҫ. Ял хуҫалӑхне аталантарас пуласшӑн пирӗн республикӑра пысӑк предприятисене аталантармалла. Ну, ун пеккисем нумай нумай ӗҫсем тунӑ. Вот чӑх-чӗп ҫитӗнтерсе вӗсен аш-какайне туса илесси, сысна комплексӗсем, ӗне фермисем пысӑк ӗне фермисем ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах фермерсем ҫинчен те, ҫавӑн пекех ялта пурӑнакан ҫынсем ҫинчен манса кайма кирлӗ мар. Ялти ҫамрӑк ҫемьесемпе специалистсене, уйрӑмах агропромышленноҫра тӑрӑшакансене, ҫурт-йӗр тума патшалӑх енчен малашне те пулӑшӗҫ. Строительство енӗпе Чӑваш Республики Атӑлҫи тӑрӑхӗнче малта. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ хваттерсем хӑтлӑ тата йӳнӗ пулмаллине каларӗ. Авариллӗ ҫуртран куҫармалли программӑна Чӑваш Ен вӑхӑтлӑ пурнӑҫлать. 2017 ҫулта программӑна кӗнӗ мӗнпур ҫынна хваттерпе тивӗҫтерӗҫ. Михаил Игнатьев кӑҫал Патшалӑх Думин тата Патшалӑх Канашӗн суйлавӗ иртессине аса илтерчӗ. Пурне те тупӑшӑва халӑха улталамасӑр хутшӑнма сӗнчӗ вӑл. Ҫынсем кашни кандидата унӑн ӗҫне кура хаклаҫҫӗ. Ҫакна иртнӗ суйлав та ҫирӗплетрӗ. Эпир пурте ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ ҫынсем. Кашни тӗрлӗ сферӑра вӑй хурать, кашнин хӑйне евӗр тавракурӑм. Ҫапах та эпир пурте тӑнӑҫлӑ та вӑйлӑ республикӑра пурӑнасшӑн. Раҫҫей, Чӑваш Ен, тӑван халӑх ырлӑхӗшӗн, пуласлӑхӗшӗн тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлесшӗн. Ҫирӗппӗн аталанакан республикӑра, вӑйлӑ ҫӗршывра пурӑнас ӗмӗт пирӗн тӗп тӗллев. Ҫак шухӑш кашни ҫын чӗрине кӗрсе вырнаҫасса шанатӑп. Михаил Игнатьев хӑй ҫырӑвне пӗр сехет вуларӗ. Пирӗн ӗҫтешсем шутланӑ тӑрӑх, республика Пуҫлӑхӗн калаҫӑвне 20 хут алӑ ҫупса татрӗҫ. Ҫапла майпа пухӑннисем ун сӑмахӗсемпе килӗшнине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Сергей Рябчиков, Олег Якимов, Игорь Зверев.